tus tuaj na, tus nuav yog ib tug ntxhais pauv taag zoo nkauj heev na. Koj puas kam has koj tus npawb xov tooj no, leej twg toob kas ces hu lug, nraug Moob Meskas, nraug Moob nyob teb chaws txawv teb chaws los tau na. Has koj tus npawb xov tooj. Nruav tsawv. Txhob lug has zoo, txhob txaj muag, tab tom tsis ua nas na. Rov qab hais lwm ha. Koj tus fev hu cas? Ua tsaug ntau na, leej twg txaus sab ces hu lug na. Hu tsis tau rau nws los hu rau kuv los yeej tau na, tus nuav mas zoo nkauj heev na. Tus nuav hu Zuag Muas na, seb leej twg txaus sab ces maim tseg na. Ua tsaug ntau na. Xam phaj koj tso. Nyob zoo na, tus nuav hluas nkauj Moob Huam Nab na, tus hlub tshaaj plawg. Koj saib me cas na? 150 yom? 50 teem xwb. Tseem sab lug mas. Koj puas tau muaj hluas nraug? Lub npe hu cas qab zoo ha? Los, koj tus fev hu cas? Yog, koj xav Thaib los? Puas tau muaj tus hlub? Has lus Suav lus Askiv tau na. Tsis tau muaj hluas nraug os. Tus fev yog Rov qab hais lwm. Los, leej twg txaus sab hu lug ces tau li a. Li ntawd ces zoo heev na. Paj Xyoob, tuaj plag. Tus pem txaj muag na, tus pem txaj muag ces hais npaum nuav xwb lauj.